No Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video Siamo su sta mappa che mi fa cagare Ma per questo tipo di zombie impossibile Sono spaunato Perché ci sono mille zombie Non me lo chiedete Spero a casa lo stanno andando me Molto molto Very good Vi giuro che non l'ho mai fatta È una mappa Comunque io ho paura Perché non so dove andare Non vorrei fare Bruttetti Però qua mi fa No Sì Bello Ok, passa, passa Se sto avendo Aiuto Non botto mai I bambetti Così Sì La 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 Sì Guardate Dov'è Non c'è Disso No Mi fa fatta Mi fa fatta Muoio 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 Io non ero Mi fa fatta Tutte Nero Ok Ok Così Non riesco Così Mai A Vomunque A A Saltarmi Fuole Parti No E quindi Ora Non c'è Da Di qua Non c'è No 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 Non c'è Per farlo Se lo fanno solo più l'ora È velocissimo Se lo sto finendo Lo sto finendo Molto stradamente È di qua Raga vi giuro Vuoi di te Guarda se io Non è vero Lo giuro che non l'ho guardato mai Non c'è Non c'è Posso salire No Non c'è Non c'è Raga Ma che cavolo è Fa cagare sta Ma Comunque tu si Interattore sta Ma Fa cagare Dai Guarda come mi metti Mi prendi Non piovevo se spawnare Se di voi Ce Non è vero Però Non piovevo se spawnare Due secondi L'oro mi è spawnato L'oro Di loro Mi bocca E non colpo Non colpo Mi ammazza Adesso Mi ricordo La strada Il problema Non è La strada Che I zombie Il corpo Qua ragazzi Non colpo Non colpo Non colpo Però Il pochissimo E nella vita reale Tra i sui salti Muori Cadendo Ok Non Durante Abbastanza Pro Gamer Dai Dai Mi ne frega di tutto Mi ne frega di tutto Dai Ok Dai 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 Perché Ce la fai a seguirmi Che sei Di Judy Rumble Sto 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 No Raga Manca un colpo Mi faceva brutta Fire Stavolta Non mi Crollate Non le vado Subito No Se muoio cado Se muoio cado Se cado Non lo voglio Non lo voglio Non lo voglio Studiamo Questo è un danciatore È male No Però Raga Come faccio No Raga Ma Raga Come Ma Con quale logica In teoria Non mi ha sparato Però Però È molto Molto Horroristica Perché Non è Che muoio E quindi Mi arrabbio No Ma perché Più Più che altro Che Bombi Sono questi Chiaramente Abbiamo Dici Facci Cos'è Impossibile Però Come Raga Vabbè I zombie Li ha fatti Troppo potenti Però Se Non li metà Così potenti Magari Non ci credo Ora Non ci credo All'unico buco Che c'era Dovevo caderti Vabbè Deggi per lui Che comunque Tre ore a farcela No raga Vabbè Ressare muoio Perché comunque Mi serve Qua una pistola E decido Non ci serve Aiuto Io Qua una pistola Di prima Qua Sto easy Che è il fatto Punto Ok Ok Ti bugga Ho capito E spero Che mi salta Grazie Ok Sto sopra Ok Mi ha buon Faltavita Prima Non mi Cavolo Prima Non mi sembra Che Ero Con tutta La vita No Non mi fai Di più scherzi Allora Vedi qui Vedi qui Vedi qui Oh cavolo Vedi Che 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 Comunque Molto Difficile La Stamata Non Mi Prendi Non Mi Prendi Ma Tu Buonissimo No No Questa Mi Prendi Non è Vero Benissimo Che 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 Di là Via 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 Lasciatevi stare Sono Giovane Sì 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 Mi buttava giù Per quella Grandissima Cavolata Mi ammazzavo La rabbia Di qua Da dove si passa Qua Non ci Trovo Qua Ci deve morire Come sempre Che È Bello Guarda Che Stavano Avanti Però Raga Puffati Sì Sì Non c'è Non c'è Non c'è Punta Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Ma no Che troll Oh Raga Cancelulite Ciao Però Non c'è Più Veramente Dai Ma Non c'è Ma C'è Ma Serio Ma Dai Non Mi Stanno I Per I Zombie Non Fanno Così Tanto Tanno Che Macca Del Cavolo Che Fa Cagare Dai E Fammi Bussare Qua Sto Pezzo La Voglio Cagare Ma Di Quelli Guardate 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 No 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 In quanto Anche Mi sembra Che mi Sile Va Peglio Del GG Ma Cosa Ti Do Con Me Cari Zombe Che Mi Eh Do Spotte Per Quanto Dura Era Qua Arrieta No No Punto Bene Ok Ah Ma Si Possono Rompere Che ne Sate Lui Si Mira Che Ha Il Zombie Allora Sì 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 Non Sì Bene Ok Ora Non Salto Ristuto Un Bocco Non Dette Che Troll Ok Ok Sì Grande Grande Ho Fatto Che Figata Che Figata Bellissimo Ragazzi Ci Siamo Riusciti Giuro Che Avrei Pensato Che Non Ce L'avremmo Mai Fatta Però Dai Comunque Ragazzi Io Spero Che Il video Vi Sia Piaciuto Io Quando Ho Dito Che Brutto Stavo Panno Non È Vero Non È Vero Però La Rabbia Sapete Che Ve lo Fa Dire Queste cose Comunque Ragazzi Mi è piaciuta La mappa Però Però Gli zombie Fanno Moltissimo Moltissimo Danno Non ci si può fare Nulla E niente Adesso che non ci sono Gli zombie La possiamo Un po' Esplorare Nel mentre Adesso finisco Il video Niente Ok Quindi Ragazzi Se il video Vi è piaciuto Lasciate un bel Like Se vi va E se volete Iscrivetevi Anche al canale Anche da qua Si potrebbe passare Comunque Iscrivetevi al canale Lasciate anche una bella Campanellina E noi Ci vediamo Al prossimo video Ciao ciao raga